Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 13 tarík, 9 mac, 2025. Rohingya National Education Board or torfóttun Kutupalong TV Tower Camp 7 or mazé ziyán Sunshine School asé, yíanor mazé RFBS or matahate añárar Rohingya National Education Board or torfóttu cúrur kaida kitab diya zaibo. E Sunshine School yíanor secretary óilde añárar mastor Ismail sáb, ar yíanor mazé fonná foraibo de óilde mastor Ismail sáb, Rohingya teacher, yar bade fúañti fúañti Rohingya fonná foraibo mastor Muhammad Riyadi. Ei Rohingya zati, tuáñra zodi sát do añárar, dehái diyum duniyare Arkan yián añárar. Ummid aijjó basi asé Rohingyar bútor, ma boinor hók basi asé e sinar bútor. Kene hók eri diyum re ducmonor bútor. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár nam óilde Muhammad Riyaz. Añí uggwá Sunshine or mastor bútottun. Toi añára Sunshine School, Eder school zennán asé, ennánor mazé prai grade 1 lóti 9 foijjonto ehón foraforí soler. Yíanor mazé añára Rohingya National Education Board or torfóttun añára Rohingya kitab receive goijjí. Prai yíanolla bóliyore añára Sunshine or zeddún mastor ókkol asé, beggúne Rohingya National Education Board ore beci cúkuriya adai gorí. Alhamdulillah, añárar school or mazé Rohingya language zennán asé, ennán lagatar soler. Beggúne mili ek hotát awaz diyarar, dehái diyum duniyare Arkan yián añárar. Bodoli faijjum oktore himmot kucíc loi, zinda dil añárar Rohingya koumor buzdil añára noi.